Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom mloog txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuj yog hnub vas thib 2 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 lawm. Kuv yuav rov qab los tham txog tus phab nyaj Corona lossis yuav los update txog tus phab nyaj COVID-19 nyob rau lub teb chaws Nplog no pub rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom mloog txhua leej txhua tus tau paub thiab tau mloog mus ua ke seb peb lub teb chaws Nplog nyob rau hnub vas thib 2 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 no seb cov neeg kis kab mob nce pes tsawg leej, thiab tus lej luas tag nrho peb lub teb chaws Nplog no ne cov neeg kis kab mob muaj tag nrho yog pes tsawg leej. Tab sis ua ntej no kuv coj peb mus paub tsib lub teb chaws uas nyob ze rau peb lub teb chaws Nplog no seb lub teb chaws twg yog lub teb chaws uas cov neeg kis kab mob coob tshaj plaws. Yog li xws li lub teb chaws uas nyob ze lub teb chaws Nplog thiab cov neeg kis kab mob coob tshaj plaws nyob rau hnub vas thib 2 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 no, xws li lub teb chaws Thaib nyob rau hnub vas thib 2 no cov neeg kis kab mob muaj tag nrho yog 3440 leej. Nyob rau lub teb chaws Kas Pus Cias yog lub teb chaws uas cov neeg kis kab mob tshiab coob tshaj plaws nyob rau hnub vas thib 2 no thiab nws kuj yog nyob rau laj dav thib ob ntawm lub teb chaws Thaib, xws li cov neeg kis kab mob kuj muaj yog 750 leej. Nyob rau lub teb chaws thib peb uas yog lub teb chaws cov neeg kis kab mob coob tshaj plaws laj dav thib peb nyob rau hnub vas thib 2 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 no muaj yog 122 leej. Nyob rau lub teb chaws thib plaub uas yog lub teb chaws cov neeg kis kab mob coob laj dav thib plaub nyob rau hnub vas thib 2 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 no kuj xws li yog lub teb chaws Viaj Nam los yog lub teb chaws Nyab Laj kuj yog muaj 103 leej cov neeg uas kis kab mob tshiab. Nyob li lub teb chaws Suav cov neeg kis kab mob tshiab kuj muaj yog 24 leej. Ho nyob li peb lub teb chaws Nplog cov neeg kis kab mob tshiab kuj yog muaj tsib leeg lawm xwb. Kuv tsuas yog hais txog cov teb chaws uas nyob ze thiab tiv nrog lub teb chaws Nplog, ho hais txog lwm teb chaws kuv kuj tsis paub hais tias cov neeg kis kab mob muaj npaum li cas thiab lub teb chaws twg yog lub teb chaws uas muaj cov neeg kis kab mob coob tshaj plaws, qhov no kuv kuj tsis tau paub. Kuv tsuas yog tham txog cov teb chaws uas nyob ze rau lub teb chaws Nplog xwb. Yog li peb lub teb chaws Nplog nyob rau hnub vas thib 2 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 no, lub xeev uas cov neeg kis kab mob coob xws li yog lub xeev Nab Qhus Luam Vias Cas cov neeg kis kab mob muaj yog plaub leej. Nyob rau lub xeev Cas Pas Xav cov neeg kis kab mob muaj yog ib leej. Yog li nyob rau peb lub teb chaws Nplog tam sim no cov neeg kis kab mob muaj tag nrho yog 1934 leej uas yog cov tseem tab tom muaj tus a kas mob uas raug kho nyob rau hoo maum Mib Tab Phaj lossis hoo maum Nab Qhus Luam. Ho cov tag lub neej txoj sia muaj tag nrho yog peb leej. Ib yam li yav tas los peb sawv daws tau paub xwb, cov phwj khwb kuj tsis muaj lawm, yog li kuv thiaj li muab qhov xov xwm no coj los tshaj tawm rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom mloog txhua leej txhua tus tau paub thiab tau hnov mus ua ke.